Wyt ti erioed wedi clywed am gyd-ddibyniad? Mae gyda pawb rhyw fath o berthynas gwahanol gyda yr angen sydd arnyn nhw ar y pobl o'i gwmpas nhw. Mae lot o bobl yn delio'n well ar ben eu hunain, ond eto angen eu ffrindiau nhw aros hyd braich i ffwrdd, neu mae eraill falle methu byw heb eu ffrindiau gorau nhw o'i gwmpas nhw yn dal llawn nhw am yr holl amser. Really hard to open up, but it is easier to open up, I find, to open up to another man than it is to open up to a female. Because as I find personally, I find it a lot harder to open up to a female because there's the stigma of you've got to be, you're a man, so you've got to be able to stand in your own 2 feet. Siarad y gilydd i fi wedi fynd o'r Gymraeg, achos mae'n neud lot i fi achos yn ngoesau. Ond mae rhaid chi siarad, os mae gormod yn mynd ar ei ben i, mae rhaid i ti'n mynd ôl a gweud, stop, siarad y bwyty fe. Create boundaries for each other. Mae'r balans na'n rhywbeth fath tenau yn gallu troi'n rhywbeth real negyddol yn gyflym. Pryd i mewn y perthynas na, so chi'n rili gweld I suppose. Falle mae fe'n cymryd ffrind i gweud, fan mae hwnna'n digwydd, fan mae hwnna'n digwydd. Can't let relationships affect every other part of your life. It's like the relationship can be someone's main purpose in life, and maybe they cut out their friends or certain hobbies or goals in life. You have to keep your life mixed. Pam mae hi'n bwysig bod dynion yn siarad yn menywod mewn ffordd parchus, dwi'n meddwl? Mae'n anodd bod gallu esbonio rhywbeth rhywun, achos i fi meddwl rhywbeth dylse fod yn naturiol, be bynnag, mae'n mater o just bod yn gyfeillgar, bod yn barchus, a just siarad yn didi gyda pobl, neu gyd sy'n eisiau gwneud. Boundaries, communication. Well, my mother's raised me up very well. I know how to respect a woman, I know how to treat a woman. It's just what my mother's taught me, basically. Fi'n siarad â pobl fel fi eisiau bod yn siarad i. Wel, yn gyffredinol, dylwn ni bod yn siarad iaith parchus at bawb, really. Y mwy am y pobl yn siarad, mwy am... ni'n dysgu wrth i'n gilydd, os unrhyw beth. So, mae'n bwysig bod ni yn cael y trafodaethau yma fel dynion am beth falle oedd yn ymddygiad aros a beth sydd ddim. Mae'n cymryd dewder i dod mas a gweud, boys, ar-lein achos mae'n fel, ti'n bach yn anti-culture ar y foment. Manners and respect for a new person. Wedai rhywbeth, os mae fe'n mynd rhy gas, wedai rhywbeth o'r tro. Sy'n mofon i fi weid rhywbeth os rhywun yn rhy gas. Chi cael laugh a joke, ond os chi'n gweud pethau amdano rhyw fenyw neu chi'n mynd lan, chi'n gwneud rhywbeth sy'n creepy, call it out.